hushiyar. TRADC ni dabi no riya khe Tripura sarkar hushiyar. TR ni dabi no gosiya khe Tripura sarkar hushiyar. Hatai kotor kasunai. Chini dabi manya sak hatai kotor kasunai. Chini dabi no gosiya sak hatai kotor kasunai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhuk song dole dole bwskango phaibai di. O bukhuk song dole dole bwskango phaibai di. Andolon khlainai. O takhuk song dole dole phaibai di. Manthai mayakho, tai karjak, waibrwi kasukha lama, man bai suikyani bagwino chwng omo ma kasuo. Obo tini se jora maya kheno bwswk jora tongmani. Chwng to je mansak chwng tongnai onidisto. Nong khe tam tam dabi? Chini 21 ta dabi tongo, 21 ta dabi bising chwng sajak, puilano court, police case, tei ang pore khoroksa khoroknwi khe phainai tongma amtwi maya. Hwnkhe rehabilitation rwi paibo, aro nok twi current lama kwrwi. Abo hai, abo bisingo kwbangma borokno no, tamo hwnai olong borok bai tongo chao hinai public rokno bo, tamo hwnai arrest bo khlaio, case bo rwo, facility khe riya ba accept khlaiya. Hwnkhe amo hai rogo manwi rok seize khlai khe mobile rok phirogwi riya. Hwnkhe abo sara bo chini ATM ni agreement tongo, chini Roman script, chini borokni abo permanent solve wngthung. Abo sara bo teibo tongo, chini bumung rok swlaijagwi thangbaikha, wanjwi kok wngkha, chini ADC area ayang thangbaikha. Chini ADC area no tongthung, chini Kokborok bumung ba bumung tongthung, para wngthung, twisa wngthung, aborok. Omo hai kheno chini ADC o chini borokni chakri kwrwi, je agi village force, omo hai khe tabuk chakri rokni je bebosta, tei industry ba rang thongni lama, je tripartite agreement ba peace accord amtwi rokni karjak kwbangma tongkho. Special economic development package hinwi mani special kunu kwrwi. Nok twi lama current se kwrwi hinkhe ba agi rogo 28,000, 46,000, tamni 18,000 poito jorani nok rok gabang bagwi do, amo hai chini borok. Jodio abo nangmani chikon hai, amtwi rok bo chini kwbangma borok maya tongkho ta. Hwnkhe chini chwrai rokno university jora je free porinani kok, sakham nainani kok, aborokno chini 21 ta o abo khobjak bai ta kok. Nok to waire wai motamuti kasukha, tin char bar hai kasukha, aboni twi bwswk jotwi dabi rok manwi. Manwi maya wngya, kwtal khe kaisa mankha chwng 100, 150 jona nok, model village, hwnkhe DM miya ni simi waisa inquiry khlaisa, abo khe chengri rikha ayang o Dolai o. Hwnkhe ayang o amo haini, omo khe je salaimani ayang khe, ayang Dolai dilam khe aboni implement. O swkango 24, 23 tarikh o achuk laikha, bo khe log log khe tabuk ayang khe chengwi tongkha. Hwnkhe obo hai sara Tripura o chwng bebak jaga no abo hai khe chengjak thung, obo se chwng naio. Norok khe haphang bai kok da salai khe? Haphang phai kok sai khe chwng tamo thangwi sainai ba, bo se sapai nangnai bwle. Amo phai chwng kasula. Chwngno haphang no rwjak, chwng tamo copy to Government of India ni Home Minister, chini Governor, chini Chief Minister, Tribal Welfare Minister, DG, Special Branch, jotono rwjak. Omo hai khlainai DM, chini joto administration. Omoni bisingo chini teibo tongo, kungthai bara je chini adhikarik ba pod, tribal department tongthung, borok thwngo, home se omno rwnai, home rok abono yachak ya tribal welfare no. Gamano tribal welfare TRI o bo chini borokni je chini kok bai language swinai amo hai officer ar tongna nangthung, amo hai. Ai, obo hai khe, bo lahar lahar kasujak tong, kasujak. O kaisa jagao no ayang Dolai tongmani borok i hinkha, ayang khe yakarwi rikha ta. Oro hwnkhe tini se jora chwng miyan simi phaijak, bo tabuk choli tongo 6 ta ni simi, amo hai tako. Tabuk to bongni kebo kok sanai phaiya. Borok chwngno jurui tisai twlang kha to chwng omo kotor khlaiwi nai, rak tebo amo hai tako. Hingkhe borokni kebo kok sanai ba kok sanani, ebo hai ta. Sir.